Duarbagori constituency keparlo Dairing polling station angkang along Borsing Terang alangli sak kachotang pen kesung kephonang. Sarthe Terang arong along longle alam ke aputhak pherangke amei kepha. Kardom, pini neli LK News Karbi Anglong thanponji abangphu Thare Sarbinong Teron, non birta angton pen arjupon ik tha. Jangmipo achiklo niphai 8 pen niphai 9 arni an nini apharman Arboretum Craft Center along Orientation Training on Skill Development of Youth for Sustainable Self-Employment amei padoponsi pini Jangmipo niphai 9 arni mei along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang chetongdun lapen EM Amarsing Tisso pen danglok MLA, EM, MAC chetongdun lapen bangso amei along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang pen song throk risim kachirungtang risim kangtang ke-ot asong atum aphan kevangji niphai 15 arni Assam CM Dr. Himanta Biswa Sarma kevang ahut cheque piponpo puta than pachinipon. Lapen ke Donri Kramsa, lake Thoma group, mei pumanta, neli latum aphan kachoro lapen kardom pajirlo kadokave kejarsi lo nang dei. Neliphan abang aphong aphong nang request lo ke sir nangdun nangji, ta nangdun pen lam kethandun asonte me-oji pu nang request lapen ke DGP tame neliphan nang request lo Bhaskar Jyoti Mahanta. Acher so je klang non pi nangji pulo. Lasi pini abang ke nangtum aphan training nangpipo hala bank act. Non lakh 3 atangka lake nangtum non 15 arni nangtum la cadres kedo-an ke lakh 3 atangka nangtum aphan cheque nangpipo. Fixed deposit. After 3 years of পিছত কিমান পাব? 3 years পিছত 4 lakhs হ'লে কিমান পাব? Yearly first, প্ৰথমতে চাই 86। নহয়, নহয়, কিমান? 4 হ'ব পাৰে। Cadres atum aphan aphrang ke kipi alam ave. Sita non a Chief Minister neli kaita dunkripo. Kachingvai chingsai lo, latum aphan pinangji pusi. Amit Shah kehai pen chingvailo. Amit Shah kehai pen chingvaisi, chingki ta pulo. Amit Shah kehai pen chingvailo, lasi Amit Shah abangsi pulo, je pinang latum aphan kereng avarsai pinangji. Lasi, laso ateng pensi, ningkan hini aphi, latum peace agreement kuri det aphi, lamdon chetok det aphi, NDFB atum aphan ke ningkan hini alekai laso aphi tangka lakh 3 tangka. আমাৰ ছয়টা সংগঠন, ছয়টা যুৱকল্যাণ সংগঠনে কেন্দ্ৰ চৰকাৰ আৰু ৰাজ্য চৰকাৰৰ লগত শান্তি চুক্তি কৰিছে। শান্তি চুক্তি কৰাৰ লগে লগে ভেটেৰানসকলৰ কাৰণে এককালীন সাহায্য, one time assistance, নিজৰ ভূমি নিজে থিয় হ'ব কাৰণে তেওঁলোকৰ কাৰণে ফিক্স ডিপ'জিট 4 লাখ টকা চৰকাৰে তেওঁলোকক 3 বছৰৰ দিয়া হ'ব। আৰু ইয়াৰ আগতেও তেওঁলোকৰ যদি আকৌ কোনোবা ব্যক্তিগত কিবা বিজনেছ কৰিব বিচাৰিছে, তেনেহ'লে তেওঁলোকৰ 80% loan without তেওঁলোকে বেংকৰ পৰা ল'ব। এই গোটেইখিনি কথা তেওঁলোকৰ আজি আমাৰ পুলিচ ডিপাৰ্টমেণ্টে তেখেতলোকক অৰ্গেনাইজ কৰিছে, সেইকাৰণে মই আহি তেখেতলোকক কৈছোঁ, ইয়াতে পিগাৰী ফাৰ্ম কৰক, পল্ট্ৰি ফাৰ্ম কৰক, ফিচাৰী কৰক, এনেধৰণৰ কৰিলে আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল তৰফৰ পৰা যি অফিচাৰ যি সহায় কৰিব লাগে, আমি দিম। আৰু কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ লাগে সেই গোটেইখিনি অফিচাৰ আৰু কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা যদি কোনোবা যদি ফিচাৰী কাম দিব বিচাৰে, তেওঁলোকৰ কাৰণে আমি ইয়াত গতিকে সেইবিলাকৰ ট্ৰেইনিং কাৰণে আজি আমি আহিছোঁ। আৰু অহা 15 তাৰিখে ভাৰতৰ জনপ্ৰিয় মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা আহি তেওঁলোকৰ কাৰণে 4 লাখ, 4 লাখ চেক, 2000 কেডাৰ্ছৰ কাৰণে 4 লাখ কৰি প্ৰায় 80 ক্ৰ'ৰ্ছৰ টকা অসম চৰকাৰৰ পৰা দিয়া হ'ব। Borjan constituency keparlo Sarthe Terang arong asar ahin pen pherangke amei kephapon. Bangso amei kepapon nangkok lake kedamtang Jangmipo niphai throksi arni News 24 along keklang Sewali Ronghangpi pu abangpi neliphan dak nong papre-et pu kaningje akoi kevan ke ahok kali pusi Bapuram Terang ahin pen lamklar chipipon. Neli pulu ako neli pokorte kibi di lasa men bikin ko. Non ta pulang he Rajen Terang di. Lasi labang ke non pen ta mane mu adem lo ta. Mane ne Rajen Terang ke lake laso longle ke ne dukhon ta ne supu tu along lu supu bang di. Neli ke bang rong along ta along longle phelang alam ke bisar dos gitu nok lo ke bang lo neli ke. La-an cholo. Lasi la hako la isi do tholang ho, chiteng ne thudet lo hala hearing alam la. Hearing along ta thang aproman chipon thekthepin pusi neliphan halak news along thanpon. Ante neli la aproman chipon thekthepin pulo tangte hala dak masi neliphan ke nang longle hem phukali pusi neliphan ke office pen nangpu dakji ba nangplung phiji. Oh, nelitum ke kosonsi dak ke aproman nelitum ta dola ba pusi bang ke. Hadak pajut-edetlo lo. Hala amli atum bang buji jesi ma he. Hala officer ta man pipi aje mache ama jo hala pajut-edetlo. Mo nangtum bong ha chingvai lo nangtum bong chiklo te mesen po pusi bang pu rong masi amei pajut-edetlo. Koson lo nelitum ta anke rak nanglitum matha ne alangtum patta do pu lok ta laso longle masi kipi ma kan do nangkok ho. Dokholdar atum ari dak asuhi ave pin ke patta klem dam longledetji ba gaonbura. Nelitum kaningje bang kechokchedetji lapen labang ke ahok pen alam kali. La ke hako pen nelitum alongle pen nelitum alongle binong lapen kedamtang ahut laso alam changbo saya aphuthak tame nanglitum kadokave ta theklong thai po media along tame lasi lalo lasi labang ke nanglitum ta neli media along tame tuan chini dilo pini along tum dana kahuri pot neli lamthe chot pu kali nanglitum pini ladak neli alongle tame nanglitum paklang pon tame nanglitum angthek pon tame, lapen photo tame nangtum en pon tame. Lasi labang ke nanglitum ta, neli pini dak ningje pu aling kali. Nangtum ta ahok pen alam abang ke nanglitum ta, ri ta lipsi ahok alam si nanglitum ta, paklang ni lasi neli bang pu tu. Lasi, apa laso longle abang ke, ko-an, neli bang alongle kithi kali, kali ma, kalang ma, ba neli longle binong ma nanglitum la-an media atum ta choningri lo, ba kadokave rat atum ta choningri lo, lake bisas si pulo tangte, nanglitum manja pen chenglok. Ha, Hidipi an arat pen arju ta lake, komat alongle lo pute lake, ho, uve pli pen ta lake, lake amuk Terang arong, Terang arong asar atum, non ke asopo Bapuram Terang neli amas. Non neli longle along ko-an ma neliphan patta nangkipi along ke, nelitum sorkari gaonbura ta dak asuhi doji, rong hakhi doji, neli gaonbura ta asu hakhi dodunji, sita buhi along, buhi along ta, hadak council along ta, hadak council ta, mondol office along ta nanghangpo gaonbura chevanoi-po, suhi pidun nangji. La-an si latum patta akam nangmupiji, bipham nangdengji. Alanglitum lahai aron avepin pen ta, kosonsi lake patta kebonaidet ma hadak dokholdar asuhi avepin le. Te alangtum methang office masi alangtum bonai tabre lo lake. La pule kecharbok tabre lake chok pulote. Lasi labang ke, tiyuk ta man hot man alam do tema ho. Lasi labang ke man si kethe ha alam apot tema la kacharbok thap abang ke ave dia nangji. Oh, neliphan ta alongle thilap tong ajat tho pore pu abang lake juno dak mati ho. Ya la News 24 ta pilo ta ekdom neli ta ajo thenglo ba thirik ter lo tijo. Bapuram Terang pamen ekdom he. Lasi labang ke mane nanglitum aphan ta neli choningri le thotlo, nanglitum aphan ta neli man nangpilo, lasi nanglitum ta kusman alam abang ke angkur aphilong nanglitum ta ri re. Pi asonte aphan neli choningri, ako nanglitum aphan neli ning chethe ta thetan, lapen nanglitum media atum aphan ta ahokpet. Kedamtang Jangmipo achiklo niphai phli arni Duarbagori constituency keparlo Dairing polling station angkang Panbari Lokhiram Hanse arong amekar Tharepo Borsing Terang alangli sa kachodang bom apor ahut menmen sa phole otphlo bajok Terang asong aphan kachiki pen penan aduk donanglo. Bangso alam karjulong pen tongsekot pensi kachelangji aphan akhei Rajan Ingti Rongmong William Chairman alangli ning keme pen kerap pajir ponlo. Lasi puthot Duarbagori MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council Forest Board Chairman akhei Richard Tokbi aphan ta kerap chehang pon lapen nangrap vekpo pusi ning chethe pon kesung kephodet Terang hem asor pen. Kaziranga pen Thomson Terang, Luti Kimi News, Karbi Anglong. Pini abirta ke la-ansi kangton pon-iklo. Lang-ik bom tame LK News Karbi Anglong.